lygaid di. Dof i tywyllwch y manfaeth, dof i hiraeth yma lawer gwaith. Mae'r wyn yr un yn addo'r byd i mi. Wrth agor ganrannau mae gobaith yn dy lygaid di. Mae'r wyn yr un yn addo'r byd i mi. Wrth agor ganrannau mae gobaith yn dy lygaid di. Oed tra'n law yn llaw, i nos ar gwr y traeth. Un gusan eto, i faddau pwy bynnag wnaeth. Gwylio'r tonnau'n torri, llanw wedi troi, cyn wynebu'r machlud, cyn ffarwelio dwi'n dweud o hyd. Mae'r wyn yr un yn addo'r byd i mi, wrth agor ganrannau mae gobaith yn dy lygaid di, mae'r wyn yr un yn addo'r byd i mi. Wrth agor ganrannau mae gobaith yn dy lygaid di. Mae'r wyn yr un yn addo'r byd i mi. Wrth agor ganrannau mae gobaith yn dy lygaid di. Mae'r wyn yr un yn addo'r byd i mi. Wrth agor ganrannau mae gobaith yn dy lygaid di. Yn dy lygaid di. Wel, noswaith dda, a diolch yn fawr iawn i Gôr Merched Glyndŵr, dan arweiniad Leah Owen, am agoriad gwych i'r noson. Croeso i chi gyd yma, ia wir, pob cymeradwyaeth. Oh, my giddy aunt! I don't know why I bothered to come to Wales in the first place. Don't you say anything about Wales. Mi dda gyd gael gwared o'r rhain. Dudwa. Don't you know that Wales was Wales before England was, was she? Y pen wyth ar. Be, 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 dis di dod bach? Hei! O, Da. Ah. Sonis di am wya wan. Do, do. Well i gael rhyw hannar dwsin iddyn nhw cyn mynd adra. O, da, mae gen i lon pwcad yn nhw fan'na. A le, gwanda, gwanda, mae gwanda, do, do, dos i, dos, dos i nyth, dos i nyth yr hen iar fach goch. Ma nhw ffresh o fan'na, li. Wya iar fach goch? Ia, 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 nogiau gor iawn. Ac o'n mae'n special, mae'n nythu'r wan wan di lle mae. Dwi'n cofio. Lawr o gwylol am ael i. Yma, ma! Ia, fan'na. Ac o, dwi'm yn cofio lle mae chi. Wel, tria fan'na, gongol na. Cwsiwch chi am yn bach, ewch chi, rhaid 2 munud. Dar! Oh. Be sy'n matar wan? Be o'n hwnna wan? Ar hen ddiwch ffrisa ddod i fod yna fa! Wel, awr os ych Cwsiwch chi am yn bach. Os chi draw, iawn, hwnna! Draw, iawn, Mae'n o'r reit ar chwaith. Nes ymlaen, dwi'n bach! Nes ymlaen! Yn lle? Nes ymlaen! Yma! Atiwch chi'ch bagiau wan. Ma'n anodd. Ei, Tom bach! Ha? Ysgoda fawr sy'n fanna nythu! Be ydych chi? Ysgodan fawr sy'n nythu fanna! Ysgoda fawr! Ysgoda fawr! Ie, dyna ymlaen! Cwch bach yn ganddo honno. Na chi! Wel, Wsti be? Ydy'n iar fach glyfar, dwa. A chi iar, fe, mae di nythu yn y bocs eto. Yn y bocs yn ôl i. Ôl i. Ond wan, guys. Ia. Siwswch chi. Sut da chi'n licio chwya? I beg your pardon? Boiled or scrambled? Scrambled? Wel, ia, iawn chi, steddwch ar. Ech di. A, mae gen i fwy i chdi. Da chi'n barod amdani hi? A hw, Tom Peter, do. Mi cael chi. Mi cael chi. A paid â byd dod yma i pa. Dod da. O, na chi. O, dod da. Ar y traeth yn gorwedd am heddiw y gwres. Ar y traeth torheilo yn y tes. Siawns na fyddwn ni'n gwaith, mae'n siŵr y gwneith o byd o les. Wedi treulio wythnos yn slafian y gwaith, wedi dioddef hir heb amheuaeth, wedi candio bosgw yn mwydro mor faith, siawns na ydw i'n haeddu sbel bach. Ar y traeth yn gorwedd am heddiw y gwres. Ar y traeth, torheilo yn y tes. Siawns na fyddwn ni'n gwaith, mae'n siŵr y gwneith o byd o les. Wedi treulio wythnos yn tendio y plant, wedi dioddef twrw bob dydd. Wedi brathu'n nghalon ac actio fel sant, siawns na cha i ddiwrnod bach rhydd. Ar y traeth yn gorwedd am heddiw y gwres. Ar y traeth torheilo yn y tes. Siawns na fyddwn ni'n gwaith, mae'n siŵr y gwneith o byd o les. Ar y traeth yn gorwedd am heddiw y gwres. Ar y traeth torheilo yn y tes. Siawns na fyddwn ni'n gwaith, mae'n siŵr y gwneith o byd o les. Mae'n siŵr y gwneith o byd o o les. Ah. Diolch yn fawr iawn. Arbennig. Sôn am, am wyliau, rai na chi wedi bod, mae rai